Sabes, una de mis películas favoritas es Ratatouille. Es que siento que tiene buena historia, personajes muy cool, dibujos muy chidos, buenos colores y muy buena música. Y siento que su música es tan buena que ni siquiera es necesario ver para entender lo que escuchas. Hagamos un paréntesis rápido. Todas las películas buscan ser distintas de otras, buscan su propio sello o algo que las distinga de todas las demás. Y algunas la hacen tan bien que con tan solo ver emojis ya sabes de qué película se trata. Y bueno, tratándose de una industria bastante grande que tiene muchos elementos, no solo debe tener ese sello característico en una sola cosa, debe tenerlo en sus personajes, en su historia, en sus tomas, en sus ediciones, hasta en su comida. También su música debe tener ese sello característico, lo que ayudará a que se convierta en un elemento importante que ayudará a la película a distinguirse de todas las demás. Y que claro, no todos hacen esto, ya sea porque no tienen el presupuesto o simplemente no quieren invertir en algo así. Pero la mayoría de las películas que han tenido éxito lo han hecho. Regresando a Ratatouille, Michael Giacchino, Michael Giacchino. él fue quien compuso el soundtrack de Ratatouille, en una lista de 24 canciones que te cuentan toda la historia. Y hay una en especial que me llamó mucho la atención, porque siento que tiene los elementos principales de la película. Esos elementos hacen que la banda sonora sea coherente con lo que estás viendo. Y es que sabes, cuando me pongo a pensar en las personas que trabajaron en el contexto de Ratatouille, me imagino tipo, no lo sé, creo que deberíamos dejar de lado las historias de niños con juguetes poseídos. Sí, me parece muy bien, creo que podríamos desarrollar la historia, no sé, en algún lugar famoso, bonito, elegante a la vez, pero que tenga algo, no sé, algo raro, algo... ¡Ratas! Sí, exacto, algo como ratas. Pero, ¿qué lugar podría ser? Así podemos tener una paleta ilustrativa del contexto de la película, donde tenemos el lugar, la comida y las ratas, que si se dibujan, se pintan, pasan por varios elementos de edición, se vería de esta manera. Pero ahora, ¿cómo hacer que estos elementos suenen? Primero pensemos en el lugar. Francia, lugar donde se consumen 30.000 toneladas al año de caracoles, así como el primer país en inventar el transporte público. Pero también el lugar que vio nacer al acordeón y la armónica, que por si no conoces, aquí te dejo una imagen de cómo. Este tipo de instrumentos que nunca faltan dentro de la música tradicional o folclórica francesa. Así que si quieres hacer una película basada en la tradición francesa, ya sabes qué instrumentos utilizar. Y así ya tendríamos un elemento. Ahora pensando en los restaurantes elegantes donde comes como con 20 cubiertos y todos van de trajecito o vestido elegante, la música que te imaginas que escuchen tal vez podría ser música tranquila, música clásica y no rock metal. Ya con esto tendríamos algunos elementos basados en la música clásica. Algunos instrumentos como cuerdas, no sé, violines, chelos, tal vez algún piano, instrumentos que están dentro de una orquesta. Así ya tendríamos el lugar, lo elegante del lugar con la comida. Ahora solo nos faltaría un último elemento muy importante para la película, las ratas. Y aunque pensándolo bien, yo creo que esto no dependería de algún instrumento como tal. Yo creo que dependería más de cómo hacer sonar ese instrumento. Y si pensamos, una rata no es más que un roedor con un chillido agudo, veloz y sigiloso a la vez.
Y es que tiene sentido. Si ponemos atención a la flauta, es un sonido muy agudo y nos está haciendo melismas. Que los melismas no son más que notas consecutivas que pues van muchas a la vez, pero la distancia entre ellas es muy cercana. Y es que no solo es esa sensación de un roedor, sino que también te está dando la sensación de que ese roedor se mueve, que está subiendo de cierta forma algo, porque la melodía se vuelve cada vez más aguda. Llegando a tal punto en el que cambia totalmente la melodía, porque ahora nos presenta un contexto diferente, que con la misma música nos da a entender. A ver, ojo aquí. La señorita que aparece en esta escena, sí, ella, de cierta forma es una referencia hacia el lugar que descubrirá el personaje, por París, la ciudad del amor, ¿no? El punto es que justo en esta escena los melismas desaparecen y se presenta un cambio en la melodía, es decir, nos da una referencia melódica hacia un tema principal, que posiblemente el tema más famoso de Ratatouille, que combina el lugar, a Remy y el sueño de Remy. Elementos importantes que se unen para formar una melodía o toda una banda sonora. Pues listo, ya tenemos todos estos elementos. Ahora solo hace falta mezclarlos y con ayuda de mucho conocimiento musical, armonía y una gran combinación de colores musicales, se puede hacer que esto suene a esto. Y no sé, verdaderamente siento que es algo mágico, la combinación de la música con lo que ves, con lo que te está dando a entender, porque como dije en un principio, creo que no hace falta ver lo que está pasando para entender lo que escuchas. Y bueno, esto solo fue una sola canción de las 20 canciones que tiene este soundtrack, y sin duda todas explican la historia de Ratatouille. Y es que en serio esto me hace pensar en lo increíble que es la mente de las personas. Porque claro, para este tipo de películas, los encargados de hacer la música tienen que saber y ver todo el contexto de la película y sobre ello trabajar su música. Entonces sí, de cierta forma tienen que contar la historia con música, lo cual se me hace algo increíble. Y pues nada, espero que hayas aprendido algo de esto. Gracias por ver el video y nos vemos hasta la próxima.